TMTV cenelor torfóttun aijja 2 tarík Októbar 2024 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hezbullah de Israilor dormiyanor mazé becá-becí larái fazza solédde thaimor mazé Irane Israilore 200-or uore mizail ókkol mariyóre hámla goijjé. Aijjar hóboror mazé Iran ar de Israilor dormiyanor laráir hálot hondilla solér inor babute tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. Aijja foóila cúrur mazé Arkan estetor hálot, Bormar decór hálot hondilla solér inor babute boyan gorír. Aikká bade Puna Juangor mazé maijja fara asé dé farar añcthuwán foijjonto farar mazé Septemboror 29 taríkor lóti cúru gorí Bormar militariye Y-12 jet plen loi becá-becí bumbari goijjé. Aikkafor elekar Wabu Thokeng, Mingla Yangre Cong, Puna Juangor eleka Sabata, Kuentong, Kamonto, Omiegung fara inor mazé Septemboror 29 taríkor lóti cúru goríyoré Bormar militariye larái jet plen ókkol loiyóre becá-becí bumbari goijjé. Héndilla bumbari gorónor zoriya górbari becá-becí nuksan óiye, manúic ó moijjé. Kintu hodún moijjé yíanor babute sóiyi goríyoré hóbor faa no za. Bormar militari plen loi bumbari goijjé dé zaga hín Mog bagiye kobza goijjé dé zaga mazé bumbari goijjé dé en hoiyóre fara hínottú murubbi uggúaye midiyaré héndilla boyan goijjé. Héndilla Mondu toónoré yó Mog bagiye furafuri kobza gorí ekkán be baki asé dé Nakaka 5 lombor militarir gáñthiré Mog bagiye kobza goríbolla larái saladde thaimor mazé Bormar militariye plen loiyóre becá-becí bumbari goijjé. Septemboror 29 tarík, 30 taríkot héndilla becá-becí bumbari goijjé dé thaimor mazé Mondu toónor elekar Ruáingga musolmanor fara de mosjid madrasa ókkol becá-becí báñgi suriyóre nuksan óiye. Bormar mamlaré ekcen loibolla buliyóre UN or sekretari Antonio Guterresoré Kembodiyar torfóttun aros goijjé dé yían Kembodiyar de Phnom Penh Post Newsor mazé leikké. Septemboror 10 taríkor lóti cúru gorí 28 tarík foijjonto UN or konfarens solédde konfarens híbar mazé Kembodiyar foren ministar Sok Chenda Sophea hoóde híbaye héndilla UN or sikiuriti sekretari Antonio Guterresoré aros goijjé. Bormar mamlar babute híbaye becá-becí perecani zahér goijjé. ASEAN e Bormar mamlaré fáisala goríbolla fañssán corot elan goijjé dé iín Bormar militarir hókumote no maner. Hétolla buliyóre UN e Bormar mamlaré dóriyóre zoldittú zoldi fáisala gorí dibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Ehón larái fozza solédde héçe Bormar militariye modot ogera ókkol azadir sáte zaito noder. Héndilla faní ban uiththé dé héçe yó modot ogera ókkol zorurot óiye dé héçe becá-becí pabondi lagaiyé. Hétolla buliyóre Bormar pablik ókkolóre basailon becá-becí zorurot en hoiyóre Kembodiyar foren ministar híbaye boyan goijjé dé yían Kembodiyar de Phnom Penh Post Newsor mazé leikké. Lebnunot asé dé Hezbollah lidar Hasan Nasrullahre cóhid goríyoré baade lattar mazé Israiloré mozbutor sáte larái salai zaibou en hoiyóre Hezbollar torfóttun héndilla húciyari diyé. Héndilla larái salaibólla buliyóre yó ehón toiyari gorér en hoiyóre Hezbollar uggúa dui lombor lidar Naim Kasemi hoóde híbaye boyan goijjé dé yían Reuters Newsor mazé leikké. Israil ar de Hamasor dormiyanor mazé larái solédde larái ibá ehón Lebnunor Hezbollah ar de Israilor dormiyanor mazé farái giyói dé iínoré sailé sára duniyar mazé ehón thátuar óibo dé héndilla hálot en hoiyóre duniyar síyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Nasrullah mori zaigiyóre baade ehón Irane Israilore hámla goríbo de héndilla hálot asé dé hétolla buliyóre Amerikar militariye Israilore sólibolla buliyóre héndilla kucíc gorér. Amerikar militari ókkol Israilor mazé aiccé dé en hoiyóre Amerikar militari zimmadar uggúaye boyan goijjé dé yián Reuters Newsor mazé leikké. Iran Revolution Armyr zimmadar uggúare mari féliyóre cóhid goríyóre baade Irane héndilla 200-300 foijjonto mizail ókkol maijjíl dé thaimor mazé yó Iranor militari ókkole Israilor fúañti sáat diyóre híinore sóoille. Thaim ibár mazé Lebnunor mazé meçir larái sala cúru goríbou en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Matthew Miller hoóde híbaye boyan goijjé. Matthew Miller hoóde híbaye ehón Amerikar militari ókkol ó Middle Eastor mazé aiccé. Tóile ehón Lebnunor mazé meçir larái sala cúru goríbou en hoiyóre elan goijjé. Thaim ibár mazé Oktoboror 10 tarík, 2024 aijja raitta Irane 200or uore mizail ókkol Israilore mariyóre hámla goijjé. Héndilla 200 foijjonto mizail ókkol maijjé dé híntin kessú mizail ókkol sóoli faijjé ar kessú mizail ókkol héndilla Israilor mazé foriyóre górbari ókkol nuksan óiye en hoiyóre Reuters Newsor mazé leikké. Irane Israilore hámla gorí etek goríbou dé yiánore zaniyóre Israile, Israilor manúic ókkol gañt kuriyóre táibolla buliyóre agolóti húciyari diyé en hoiyóre Al Jazeera Newsor mazé leikké. Aijja raitta 200 foijjonto héndilla drone ókkol mariyóre baade inor babute Israileyó Iranore juab di zaibou en hoiyóre Israilor hókumotor torfóttun héndilla húciyari diyé. Iranor torfóttunó larái ibá ekkán nomuna sánottún mozbutor sáate Israil loi mukabela gorí zaibou en hoiyóre Iranor foren ministaror ofisor torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Ibrahim Azizi hoóde híbaye boyan goijjé dé yián Al Jazeera Newsor mazé leikké. Ehón Israil ar dé Iranor dormiyanor mazé larái bazi giyói dé larái ibá hótom noóibou. Ehón sára duniyar mazé third war óibou dé héndilla hálot en hoiyóre duniya siyasotore báfe dé murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.